Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tanalaos ti panagayat ni Joy ken ni Aldrin. An-anusan nalatta, nga uray agrigrigat iti denana. Saan met ang maipturan ni Nana Edna, adi na makita ti anak na. Isu nga awisen na ni Ana, kat sarong karanda. Ikkan na daytoy iti kwarta, tadi na kayat nga agrigat ti anak na. Iti may sang aldaw, nabartak ni Aldrin asimbang pet. Kat dita, nakaamiris ni Joy. Itagagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ginastos mo ti 3,000 iti arak? Ito ba'y matnabati at dua kasuta? Gusto ni Pedring. Nagbali na kamaak. Saan na mabalin da ito? Ay, Joy. May kata paturugan na man. Kaya't ko ti maturog. Anya? Kaya't ko si ara ko pakan ka. Bakit ti pan naturog ko? Ngamin, ay ayatin ka unay, Joy. Aldrin. Wen, Joy. Ipatay ko lagi din umapukaw kay tibiyag ko. Isu pangasim, Joy. Hindi na ko mapampanawan, ha? Kaya hindi na kisuksukat kini Pedring. Anya? Amok nga agayatkan ka ni Pedring. Kursunada na ka. Ngamiti ka nito nga agawan na ka kanya. Magsaga na lang talaga dakas ti aramidakan ko na. Kastoy kadilat tantibiyag. Tiagan anos iti den na ni Aldrin. Aday ta. Naala kong dagiti importante nga alaag. Panawa ko ni Aldrin dito'y kalapaw. Nakaturog ka po iti bartag na. Isu adinak malapdan apo manaw. Agawid aklangan iji palay. Jakon maanusan ti ugaali kan aramid ni Aldrin. Nukasta, panawa mo ni Aldrin balasang kaw. Wen Uncle Kaloy, jakon maanusan ti aramid kan ugali na. Di na kaya ti manggad. Awan nga rod. Awan na talaga ti ambisyon na itibiyag. Rumbang kumaapanunutin na ti masakbayan yaw. Nang runa kat agdadagsana kon, Uncle. Kanayon ko matabagbagaan, nga mawandenggan na. Ay katala, nasaya at no agawid ka pa'y langin jay balayaw. Kaanak nga agpaiso ni Aldrin, ngam saan anasakit tinakam ko no panawam. Tamok matasadot. Da kayon ton ti makam mo amang ibaga iti inana, Uncle. Nakakandado nga min di balay da itay. Iso ang naglayo na kun iti balay yo, tapno agpakada. Ala, nasaya at mat. Mabit lang tamangalak iti strawberry, tayawid mo. Ha? Ay, agyaman ak no kasta, Uncle. Makapangpanganak iti strawberry. Nga mabainak a dumawat kada kayo. Mabit lang, tinak mangala iti iyawid mo. Makitam, dahita nagbambanagam. Kita man talangam. Papa, agsubli akon dito'y balakay. Jakon kabawalan ti makidin na ni Aldrin. Nasaya at mat, tanakapagpanunot ka matlaeng. Kat daytoy tilaglagi pa. Iti kanito asumurot ka pa iti day di alalaki. Saan kan apastel kan pa dito'y balay? Nalawag? Juan, Papa. Sukir ka nga inanak. Unayan ti aramid ni Aldrin, nagawan ababain na. Mama, ay atik launay ni Aldrin. Kasla jak maipturan at jak makita. Takderamon ti panangpanaw mo kankwana. Nasaysaya at no saan kan ngagpakpakita kankwana. Mama. Sa anak akontra iti ayan-ayat tiho, iha. Gapot sa anak ngagpilpili iti agbalin amanugang.
Ngam kasanungarod mat ti biyagyo, tasadot mat gayam. Mama, Lipatem laengan ni Aldrin. Kat ituloy mo ti agadal, apaman ang makapagpasngay ka. Anya ita ti aramidam, ta pinanawan na kan ni Joy. Nauman kan ka, Aldrain. Surutak ni Joy, angkal. Kaya't kung agsubli iti denak. Saanin nga agsublikan ka ni Joy? Nukuma ta nasaya at kakenkwana. Nalabit asan nakapinanawan. Angkal. Saan ang nasaya at ti aramid mo? Iso abay amon ni Joy. Tawan maited mo akinanamay kenkwana. Agbababawi ako, angkal. No kayat mau nga agsublikan ka ni Joy. Sige, ipaneknek mo dayta. Ituloy mo ti agadal, ket agbalin ka apagwadan. Iti dayta nga aramidem, bareng maaklon na kantupay ni Joy. Gimata nga kun iti kawas ti maladaga, tapno nakasagana amin ang iha. Mama, Manulaangan abulan ti palapsan, kat aganak kanton. uwan, Mama. Di ka agdanag iha. Siya kun amis mo ti mga iwan iti ipas ngay mo. Agi aman ak unay, Mama. Babae timpas ngay mo, Joy. Uwan na ron. Naragsak ka kadita adan anak mo, friend. Naragragsak ako, Ma. No adda ni Aldrin iti sibay ko. Dumtang to ti panawan nga kita kayo. Ana, Ngam na ita, nasken asurutem pa'y ti pagayatan da mamakan papam. Agadal ka, tapno makalpas ka. Ana, Saan laang atirik namkin ni Aldrin ti panunutam? No di pa'y kat ti masakbayam. Anya, agadal ka? Sigurado ka, Aldrin? Wananang, ituloy ko ti agadal. Katagsapulak iti panggadak, tapno makaurnungak. Ala, tangay kasta ti kunam. Sige Adamot je baka ni tatangyaw. Ila ko tayaw, tapno adda pagadal mo. Ha? Pudno ka din, nanang? Wen, nulakat pudno ti kunam nga agadal ka. Di ila ko men, jay may sa abakan ni tatang mo. Sige iha, ingkan, tapno di ka malataw iti klasen. Siya kun ti makaamukin ni baby. sige nga rod, Mama. Makilogan akon iti kotse ni Papa. Idagas na kon iti pagadalan. Wan iha. Wan gayam iha. Palagipan ka manan. Una ti panagadal mo, sakbay ti boyfriend. Uwan, Mama. Kanawanin panggap ko ang maki-boyfriend. Nasaya at launay. Hello, Joy. Oh, Joel. Si Kamot Gayam. Oh, anya. Umunag tan tita classroom. Sige. Ada pimintas ka ita. Thank you. Nanang, inak ko ni di pagadalan. Masapak to nga gawid. Ta inak pagpasada iti tricycle ni Uncle Kaloy. Sige Hanggang saan kanto nga taan na banog, ijay pagadalan yaw. Saan, nanang? Saan na bale? Ta sa anak ko ni Amarabyan ngagpasada. Sige, taisupay akwartam ti matgedam dita. Wen, nanang. Ala, ingka nga rudan, tadi ka maladaw, anak ko. Wen, nanang. Inted kumeten kan ka idirabi tay allowance mo asang haribo. Makaamukan amang yan anay. Wen, nanang. Panagkunag ket seryoso ni Aldrin iti panagbalbaliw naman ang loreng. Ay, sapay kumangarod takasta. Ketagad-adal pa yain. Ken jakon makitkita na bartay. Wen, Kaloy. Isungarod ang maragsakan na kenkwana.
Ay, kunaklakit din no agtalinaed asadot ken bartag. Malagip ko ni Joy. Mga no agad adal matenday jay. Kay nagpas ngay payain. Ay, sapay ko tagim magat meten ni Joy. Ay, sadot matday jay amaysa. Di na pa'y mainawan tinangananda. Ket no makipurdiya pa'y idi ni Joy. Tapno madan iti kwarta. Kasta ka day. Ket si dadaan may pa isuro iti trabaho iti gardain. Nagburas da iti strawberry. Ay kapilitanen Tano saan nga aggunay, talaga nga agbisinda. Nasingpet met ni Joy. Day talaeng tatalaga asaan anayruam iti trabaho. Tadalakit nga ron katulong da. Ala, sapay lako mga rod, tagim magatmeten akas ken ni Aldrey. At akon dito asidag ti balay da Joy. Agyanak pa'y lang dito'y. Sapay ko mata makitak, kat makasaritak, uray apagbiit laeng. Ni Joy tinakaangkas iti motor. Asino ti lalaki akadwana? Dayjay, umunagdan iti balay. Nakaturok pa lang ti anak ko, Joel. Pudno gayam nga danak mo. Kunak ano kun kunamlaan? Wen, adda. Ayan nga ti amana. Pinanawa kon. Manon abulan tinapalabas. Pulos adikam nagkita. Amo na ka di nagpas ngay ka? Amo na ama si Kuga kay di pimanawak. Ket, ay ayatom ka di. Aging ka ita. Okay lang. Uray san mo asong batan ti saludsod ko. Oh my ka. Agtugaw ka biit. Tamang isaganak iti merindaan ta. Sige, inkan, Joel. Agyamanak iti panangitulod mo kanyak. Kung may kasukunan ito nagsapa, tagid dan tama pan iti pagadalan. Saanan? Agkita talaangan iti pagadalan. Sige. Alang arudan. Inkan. Sige. Agpatuloy ak nga roden. Agkita tantulatan iti pagadalan itong bigyan. Adto'y titulong ko kan ka, Aldrin, kaanakan. Imbag lang nga inayon mo iti allowance mo. 5,000 day tao. Ha? Uncle? Awate mo, kaanakan. Naragsakak at tumulong kan ka. Gapo ta makitak ti panagbalbalyo mo. Agyaman ak, Uncle. I-guide mo ti agadal, kaanakan. Tadda kami pa ya tumulong kan ka. Dagiti anak ko, at dadaamin na ni di abroad, gaputa nakalpasdan, iti panagadal da. Huwin nga rod, Uncle. Apalak launay ida. No makalpas ka iti panagadal mo, mabalin mo ti agtrabaho iti ayanda. Tulungan da ka, dagiti kakasinsin mo ijay. Agyaman ak, Uncle. Ngem, depindilatakan ka, no anya ti kayat ma. No agabroad ka, wenno dito'y kan agtrabaho. Tinapatag ita ket makalpas kay ti panagadal mao. Wan, Uncle. Igad ko ti agadal. Ket agyaman ak, tadda kayo at tumultulong kanyak. Adtuyan dagiti kawus mo alinabaak, Aldrin. Awan pa'y oras mo nga aglaba iti kawus mo. Labaak to kumananang. Nagbannog kayo pa yan naglaba? Anya nga iti oras mo nga aglaba. Katkalpasan ti klasem, agpasada ka iti tricycle. Sakat nagsapa ka nga agraeng, taing ka agsibog ijay garden. Sakbay asumrag ka iti klasem. Kabalak-lata, nanang. Ala, bay anak latta amang ilaba kadag iti kawus mo. Nanang? Amom, anak ko. Kastoy, ti kayat ko amakitaken ka. Kat naragsakak iti makitkitaken ka ita. Saan nakas iday akanayon ka nga ungtan. Gaputamadi ti aramid mo. Pakawanandak, nanang. Wen, anak ko.
Kat sapay ko matagtultuloy ti panagbalbaliw mo. Tapno na saya at to ti masakbayam. Sige, agpalami istapay, Ana. Oh, ato ti basam. Agyaman na, friend. Magustuak ti timplam. Ay, ungayam. Asino dyan nakitak akadwam alalaki di kalman, Joy? Natarmat. Simra kayo iti may sa restaurant. Nalabit ani Joel, ti kaadalak. Kaadalam? Uwan, ni Joel. Iso ti kanayon ko akadwa iti pagadalan. Saan ka di amabalin a babae laangan ti kanayon mo akadwa? Kuma, ngam, kaslaawan mayat a makikuyog kanyak a babae. Jakman amo, awan matmadi nga ar-aramidag. Kat, ni Joel. Awan makunakan kwa na, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro kanyak, no adda jak maawatan iji klase me. Saan nga tanga agayat kan ka ni Joel? Ay, mabalin akasta. Ngam awan paymat nasasaona nga agayat kanya. Kat sige, agayat ka kadikan kwa na, friend? Ha? Agayat ka kadikin ni Joel. Joy? Agayat nga ta ni Joy, ken ni Joel. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Natibker, nga ayata. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Jonar Rebutaso. Computer Recording Technician, Joseph Binawe. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.